Prezidente Repúblika sei konstrui edifísiu foun ba eskola pré-eskolár Sentru ba Pás Haubá, tanba eskola ne'e kondisaun la di'ak. Edifísiu pré-eskolár Sentru ba Pás Haubá iha postu administrativu Bobonaro, munisípiu Bobonaro, daudaun ne'e kondisaun infraestrutura ladún di'ak, maibé manorin sira kontinua utiliza hodi hala'o prosesu aprendizajen ba estudante sira. Iha kinta ne'e, antes hala'o vizita ba xave, Prezidente Repúblika José Ramos Horta vizita uluk pré-eskolár ne'e. Iha vizita ne'e, Xefe Estadu haree kondisaun eskola ne'e ladún di'ak ona, nune'e Xefe Estadu promete sei apoia orsamentu ba pré-eskolár ne'e, hodi halo fali konstrusaun foun. Lae, ne'e ha'u mak sei apoia. Hein fali Ministériu Edukasaun sei kleur loos. I prioridade. Sira lori de'it orsamentu mai, entrega ba ha'u, ohin kedas ha'u fó osan ba sira. Ha'u hanoin ladún todan 10 mil dólares ka 20 mil karik bele halo eskola di'ak ida. Ne'e ha'u-nia kontribuisaun pesoál. Pré-eskolár Sentru ba Pás konstrui ho osan 1000 liu iha tinan 2000 husi eis-xefe suku Haubá. Tuir dadus totál estudante iha pré-eskolár Sentru ba Pás Haubá ne'e hamutuk 60 no manorin na'in-rua. Agostinho da Costa, GMN.